kyo bugabana kase county ya Nyamira hanne kurogwetera se kiama kyo ODM gusuyurigeti guchikori gutumie kiama kyo ODM James Kimoni ni wananyaga kuboria bamenyi be county yugo chikumuinyora na kumwachikura hanne kararigeti guchikoreta maunjiro ya se county yu mulikyo Vincent Ujanja na twarendio roboti rokubwatia injina ndeigande chama ya ODM ntora abantu kadhali ODM tothethikero gike na ende ninyege nete serikali ya Kenya na onyekoleire gas Machakos na onyekoleire county chonsi Mandera wapi Turkana na asina akolera magendo ngorokanaro noyo kabeire omokonyi wendemero aiga sense ya Kenya James Kimoni oyubono bwebwateranire na siasa sokoligie karo kyo governor imeye county ya Nyamira goetere kiama gya ODM nitanga ndu achote kiongozi ogenda gotokole lakini yekero tugukua namba batango baramatuli Sena tigete Nyamira miaka iritu anagosoma isiko tundugwira na uchimagaga Sena tigete bora buye ito na tama ndoro nane na wondo chontu bwa tama na makanguchi bara mache na bintu binde mbi yo Nyamira nge manaberi kagukwana na bamenyi kurwa nsemo ya kyabonyoru egotoka ime ye county ya Nyamira niga boliri amenyi abugochoro umurai w'ebikoru tari umurai w'ekenyumba oyo orabaikiraneria magenderero nagosirio bokurumi ase county ya Nyamira nekingo basabira abantu baminto gakinga kiye tiga tutigo choro umurai bw'obunyomba tubekire kiongozi omoke otalire isiko okoleire serikali ya igoro na njane karansi ni chiminisa chinyinge chia Kenya ga na konyira abana na konye chibinyoro binde egere munyori kiongozi oramanye ndaje gukonera oyo kugamba n'abantu bande egere babalentere chibese batubekirega chigokorega ni chibese chikere chiachire tari chiso imibuko yake Kimoni atangane tinda yaye atiche imibukeri abaire ni chibese chino mutwalera maliogo chinyagitari chibarabara chitu chirabe tutigona kobeka chipare michanga tikabona tobeke chirami twabikira umuchanga okobekosira nigo amochirie oborai bwe county yo nagote abuna omugavana amo no mokonyoye abune serikali yemo na bonsi nigo bwenderete kobekwera yemo ya magenderero abagaka bali tu bwatigere ngokeri ito akalia magena akalia ngoko akalia gesera ntomoroche gabono bakakalia marionye pipipi atarujina no bosoku ninu mokamana ko kerma na ki ebindo biche bibya bono tuachire tualikire bio box bono magwa gwatikaranze tukumite tuikire kuruma gwa tuachira bantabanyia togotebana ntualingo governor ne deputy yaye ne serikali yemo undetaje kubangaina na ki na nende bono tosindoro muntu ndi no talingo na tomochaki buya ingito kumochaki buya talingo yakire bintu bitu gusalika ekirogo kyobo governor ime ye county ya Nyamira nigo kiangusire goetania abarwanri 12 abo batagetekerwe kyogo eterase byama ao ko reporter ya Ndizi TV eritirane nkoro kwa Vincent Onyanja.